Que pourrais-je dire d'autre? Que mort, vivant, libre ou en prison sur ordre des colonialistes, ce n'est pas ma personne qui compte. Ikindi novuga niki gupfa kubaho cyane gupfungwa kubera amategeko y'abakolonialiste. Igihambaye si jewe, igihambaye ni Kongo, igihambaye n'abanyagihugu bacu bacurwa bufuni na buhoro kandi bategerezwa kwigenga. Ariko ndababwira ikintu kimwe, nzokwama semerera n'ijwi rirenga. Ndazi neza ko byanka byakunda mon peuple, abantu banje abanyekongo bazohaguruka biyamirize bampema zuzuye badashaka ko Kongo yigenga, maze bongere basubizwe iteka n'icobero banyazwe. Ibi bizoshika kandi bizobizuba riva. Ce qui fit notre sort à 80 ans de régime colonialiste. Muri iyi myaka 80 y'ubukoroni twarababaye cyane. Ibikomere byacu biracatonekara kandi biracatubabaza ku buryo tutoshobora kuyibagiza ibyatubayeko. Twarakoreshejwe ibikorwa biruhisha, bakaduhemba imishahara idashobora kutubeshaho ngo twigurire ibyo kurya, ivyambagwa, ngo turankaho kuba heza cyane ngo bidufashe kurera abana bacu twakubunze. Comme des êtres chers. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir au matin. Twarahuye n'agashinyaguro, ibitutsi, inkoni twakubiswe buri munsi. Ibi byose kubera twarabirabure. Ninda zokwigira yibagira ko kumyirabure bavuga ngo wesha, ariko ijambo mwebwe rigakoreshwa ku bazungu gusa. Twanyazwa amatongo yacu bitwaje amategeko y'ibinyoma. Twarabonye ko amategeko ataramwe ku mwirabure no ku muzungu. Kuri bamwe yaraye imbabazi, ariko ku bandi akaba y'ubugome n'ubunyamaswa. Twarabonye imibabaro n'agahinda by'abatoteje kubera ivyumviro vya politike cyangwa kwemera kwabo, barahinduka bama impunzi mu gihugu cabo, maze ubuzima bwabo bukaba bubi gusumba urupfu. Mu bisagara twarabona amagorofa y'amazu meza, ariko inzu z'abirabure zikabutururi tutasiba kubabomokerako. Twarabonye ko umwirabure atemererwa kwinjira mu masinema, mu maresitora cyangwa mu maduka yitwa y'abanyaburaya. Des maisons magnifiques pour les blancs et des paillotes croulantes pour les noirs. Les noirs n'étaient admis dans les cinémas, ni dans les restaurants, ni dans les magasins européens. Les noirs voyageaient à même la coque de péniche au pied du blanc dans sa cabine de luxe. Qui oubliera enfin les fusillades où périt tant de nos frères. Les cachons furent brutalement jetés, ceux qui ne voulaient plus se soumettre au régime d'injustice, d'oppression et d'exploitation.